Rimeikapta ajawui khamathāya paobing. Ukhrul District Hospital wui PSA oxygen plant aya Chief Minister N Biren Singh na tharkat kāmihaira. All Manipur Students Union na North East State wui undergraduate katamnaobingwui vang khami Ishan Uday Special Scholarship Scheme wui maramli State Government na mathāda yangsangmi khavai ngakaohaira. Prime Minister Kisan wui kachiko installment aya Prime Minister Narendra Modi na mishokhaira. Leikhayang athor, ajawui pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei. Ajawui pao maisa eina nganāngarumsa. Ukhrul District Hospital wui PSA oxygen plant aya Chief Minister N Biren Singh na tharkat kāmihaira. 15 Financial Commission grants wui azingli ngarānkhami PSA oxygen plant tharkachikat rani chili Tribal Affairs and Hills Minister Vungzagin Valte, Education Minister S Rajen, 45 Chingai AC wui MLA Khashim Vashum, kala Ukhrul ADC Caretaker Chairman Dr. Yaronsho Ngalung athumbing zangda khuikā kahaina. District Hospital li semkahai PSA oxygen plant hina thangkhali oxygen liters 1000 kāda mishokshap kachina. Somdal Community Health Centre lina thangkhali liters 500 mishok kashapa PSA oxygen plant akha semkida leida hānga. Chief Minister na rani chili kahāng athishurda NHM staff bing regular sākhavaila State Cabinet na mayāmihaira. ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ CMOꯒꯤ report ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ COVID patient ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ delivery, ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯉꯥ deliver ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ great successꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕꯅꯦꯅ ꯂꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ doctorꯁꯤꯡ, nursesꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩ appreciate ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ second, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ NHMꯒꯤꯗꯣ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ꯫ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ day and night ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯒꯗꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯆꯪꯉꯣ, ꯅꯣꯏ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯑꯣꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ regularize ꯇꯧꯗꯕꯒꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ cabinetꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ cabinetꯇꯨ ꯃꯗꯨ credit ꯄꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ꯫ Kala Ukhrul District Hospital wui doctors, nurse eina staff bingna kashoi maleilākla COVID positive term pregnancy nao phangā pharākhami chilila kakatom sāda sot masaomihaira. Kazāt ayayāva ngahāra khavai state wui arishang saikorali kakashung infrastructure ngaraichāda haimi khavai sorkarna hotnādalei. Kala chithāda sāda naodava serious sāphalung kahai kakazābing mang Imphal vā khuitāra kachi hi Chief Minister na hānga. Bed 50 haimiki kachi arishang kasem makupsangrang kachi maramli contract ot khamili politics ngareo kahaiwui vang einana da hāngda, arishang chi State Legislative Assembly election masāranglakha kupsanghaora kachila Chief Minister na hāngsanga. Ukhrul District hi haklāk kahai apam akha sāda rijumnaobingwui vang reikasang khuirā kapai apong saikora sāmi khavai sādalei. Chithāda sāda Somdal CHC lila PSA oxygen plant akha semmi khavai sāda khaleina kachi hi Chief Minister na hānga. COVID-19 mimao kharā hili yaruiwui kakatom zangda sorkarna health sector vak reikasang ot mangāla sākhuihaira da Chief Minister na hānga. Semsang kahai oxygen plant shichin kathei mila darkar sāhaokada chiwui vangla sorkarna district athishurda recruitment sāra dala ngarāndalei da hānga. Kala local wui khanuithotnaobing chikathā kathem leiakha interview rāzangda otpam rākhuilu kachi hila Chief Minister na kasaksanga. Yaron ngalā khanuithotbing ari arai nisha kasā suitā khavai kala ngareo ngahān vakla ningsangmei khavai Chief Minister Biren na rani chili hāngsanghaira. Kala Pettigrew College wui vang lupā crore 60 mira kachi hila hānga. Tara katang maramlila machānsangda thingrong chungmei lingsang khavaila Chief Minister na pohaira. Kala Manipur Green Mission wui khangachonla khuilu kachi hila hāngsanga. Chief Minister na khamatui chili khangachang sāda curfew hi relax sāmihai sālala, chek kaching masuitā khavai kala shimli mangahā pamla treatment mathāda khuilu kachi hila hāngsanghaira. Oxygen plant hi Ukhrul mang maningla Chandel lila Chief Minister N Biren Singh na thānda tharkat kāmihaira. Ara Imphal, Ukhrul da khangatei maleiluimana kachi hi Health Minister Vunzangin Valte na hāngsanga. Ana kahāng thākha Senapati lila aya ngazin oxygen plant tharkat kāhaira. Ranni chili Tangkhul Katamnao Saklong na Ukhrul li State Run Library akha haimilu kachi hila Chief Minister N Biren Singh li memorandum misanghaira. Ukhrul District Health Authority nala Kamjong eina Ukhrul District wui contractual medical officers, staff, nurses kala COVID-19 khangahā hili ngateiteida ot sāmida khalei staff bingwui remuneration thakta mishok khavaila Chief Minister li ngakaohaira. Chief Minister kala ali ngaso kakābing china Hamleikhongli khalei BJP party office lila vāyangsangda district executive bing eina khararchan sāhaira da hānga. North East States wui undergraduate katamnaobingwui vang khami Ishan Uday Special Scholarship Scheme wui maramli maungkatā leida khalei chi state government na mathāda yangsangmilu kachi All Manipur Students Union na ngakaohaira. Ishan Uday Scheme hi 2014 to 15 kum haophokmida kum kachida undergraduate katamnao thing 11li khamina. Scholarship scheme china general course wui vang lupā 54,000, kala professional course bingwui vang 78,000 khamina. Katamnaobingwui scheme chi kachikathā kaikhana makhamashung eina pheisā sāzākhui khavai kasāwui maram North East States li shokkahaina. Kala Manipur lila scheme chiwui beneficiaries list li mazangran, kala state wui mi makhaning zangkasā, kala makachā khangatei leikahaina da hānga. Hāngda khalei list li mazangran kachibingna tamda lei kachi institutes, colleges, universities li mathāda ngahānkakhui darkar sāya da DCs, SDOs kala NGOs bingna UGC list chiwui athishurda institute bingna katamnaobingwui certificate mikasangbing chi Board of Secondary Education Manipur, Council of Higher Secondary Education Manipur kala Manipur University na kachangkhat mikashok certificate maningkhala da theikhui phalungra kachi hi All Manipur Students Union na pohaira. Kalikhada institute bing china kapikda katamnao aming semkhuilaga sāsā, la certificate makhamashung milaga sāsākha, ainwui athishurda action khuiphalungra, kala blacklist sāphalungra kachi hila hāngsanga. Yangsangmiran authority na verify board or university level wui mark sheet verify sākhami eina ngasoda makhamashung mibing chila ngathingkhui khavai ngakaohaira. Chieina ngasoda katamnaobingli atam chāda scholarship samphang ngasak khavaila ngakaohaira. Ithumna theipai kaja hithāda Ishan Uday Scheme wuili makathar kapikda sākazā otshot Assam lila shokkahaina. Maram hi achon thongla Manipuri Students Federation na sorkarli yangsangmilu da ngakaokahaina. Manipuri Students Federation Vice President Maibam Julesh na kahāng thākha, achakum Manipur wui eina scheme chiwui beneficiaries 974 kapangkakhuina. Kha chiwui ngachaili katamnao 200 lāngda maungkatā theikhuihaira da hānga. Beneficiary list li kazang katamnao kaikhawui colleges or institutions class 12 eina tangda kahaiwui kaja undergraduate tamkhavai makhalei institute amingla zangda lei. Kala beneficiaries kaikhava undergraduate wui katamnaola maningmana da hānga. Chimang maningla katamnao kaikhawui aming avavawui aming ngacheikhuilagala khani kathumshi zangda lei da hānga. Maram hili UGC kala yangsangran department bingna thakda yangsangmi khavai Manipuri Students Federation na achon thang pokahaina. Prime Minister Kisan wui kachiko installment aya Prime Minister Narendra Modi na mishokhaira. India ngaleiwui lui khavānao mashing 9.75 crore kadawui vang lupā 19,500 crore hi mishokkahaina. Installment chi mikashok eina ngasoda video conferencing eina Prime Minister na scheme chiwui beneficiaries binglila khararchan kasā samphanghaira. Ayawui kachiko installment chi zangda Prime Minister Kisan Scheme wui azingli lupā 1.57 lakh crore kada lui khavānaobingwui vang shimkhurli mikahaina. Scheme hina kum kachida lui khavānaobingwui vang bank account li lupā 6,000 direct cash transfer sākhamina. lupā 60,000 chi installment kathum eina mida lupā 2,000 kachāng matiti eina khami kasāna. Aya sākahai video conference rani chili Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar, Union Ministers of State for Agriculture Kailash Choudhary, Shobha Karandlaje, Agriculture Secretary Sanjay Agarwal athumnala sharuk khuiya. Prime Minister Modi na COVID-19 mimao rāsālala, lui khavānaobingna ot mathālāk eina sāmi kahai, kala ajakumla heiun mapung phālāk eina lokakhui samkaphangwui vang Prime Minister na ningkashi phongshok haira. Kamjong Community Health Centre wui Chief Medical Officer Dr. T Nilakanta Singh na chiza khami athishurda thuikahai zimiksho kathum thangwui mamangli Kamjong CHC wui medical staff doctors khani COVID positive samphang kahaiwui vang Kamjong Community Health Centre containment zone eina haimi haira. Hapta akha maningakha positive shok kahaibing chi negative matāranglakha eina tangda Kamjong Community Health Centre mashola ngasāmsā haora da hānga. Chili khalei medical staff bing otsak rumda khalei saikora home isolation sākhavaiwui vang chizami haira. Lākhavak Kamjong District khaungwui headman, chief bing saikorali rārāda khalei 75 Independence Day hi kachichāwui khali kashunglāk eina mayon ngarok khavai Kamjong DC na chizami haira. India wui philan sorkarna ngarānmida philan chi khangkā ngarok ser khavaila pohaira. Kala Independence Day khamayon chi COVID wui ngakran ngakta sāphalungra kaji hila chizami haira. Arunachal Pradesh na kapo Constitution Scheduled Tribes Order Amendment Bill 2021 chi Lok Sabha na aya pass sāmi haira. Bill chiwui athishurda aruirui Arunachal Pradesh jatyur 18 wui aming Scheduled Tribes list li zangda khaleina. Arunachal Pradesh State na kapo athishurda list chiwui serial number 1 li Abor tribe zangda khalei chi Adi tribe da serial number 6 li kazang eina ngaraichā haokada Abor tribe chi khuishokmi haolu kajina. Kakhaneli serial number 6 li Khamti tribe da kazang chi Tai Khamti eina ngacheimi khavai kapona. Chieina ngasoda Mishmi, Khuman, Miju Mishmi, Idu Mishmi, kala Taron, Diguru Mishmi hibing hila zangmi khavai, la Momba tribe mang zangda khalei chi Monba, Menba, Sardang, Sajolang, Michi hibing hila zangmi khavai kapona. Chieina ngasoda bill chiwui serial number 10 li any Naga tribes da kazang chi Nokte, Tongsa, Tutsa, Wanjo eina ngacheisangmi khavai kasāna. Arunachal Pradesh wui tribal communities kachungkha Constitution wui Scheduled Tribes list li mazang kasā chi ara Prime Minister Narendra Modi na athumwui identity leingasakda bill china tribal nao kachungkhawui vang kaphā ngasāra kaji hi Law Minister Kiren Rijiju na hānga. Ukhrul District li achaon thang eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 94,454 kāhaira. Chiwui ngachaili 18,612 na first dose kapkahaina. Kala 5,837 na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44 wui alungli khalei mi mashing 9,052 na kaphaira. Zingkum 25 eina 59 wui lungli khalei mashing 4,206 na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atumbing 3,228 na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive 16 samphangluihaira. Town Hall Screening Centre li mi 87 test kasāli positive khani samphanga. Leishiphung Hospital li positive kathum, Ukhrul District Hospital li positive phangā samkaphangna. Tungrei contact tracing li mi 14 test kasāli positive mati, Phungreitang contact tracing li mi mati test kasāli positive khani da samkaphangna. Contact tracing Hungpungli mi kathum, Khampasomli mati da test kasāli positive masamphangmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui 16 chi zangda 1,013 kashung haira. Arishang eina COVID Care Centre li ngahā kasā mi matili ayā discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing shākha apā chishat leida lei da DSO report na chitheimiya. Aya eina tangda ayar eina Manipur ungkazang airport eina entry points bingli COVID test sākahai hi mi lakh shini thing magada khani shātharuk hangmati kashung haira. Kala state wui apam ngateiteidawui laboratory test sāda saikora ngarumlaga aya COVID positive mi shāmati hangtharukda shini samphanga da state wui ITSP report na chitheimiya. Achaon thang eina haophokda aya ngazin eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal West li mi shākha magada phangā hina chungmeikapta samkaphangna sāya. Kala Imphal East li shākha tharāda chishat, Bishnupur li hangchikoda mati, Churachandpur li hangmatida akha hina positive kachungali zangda lei. Achonthang tarik phangā eina aya ngazin alungli state li COVID kazāt eina mi shini thisang kahaina. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipur li mashing thingkha shātharuk hangphangāda shini kahaira. Kala aruirui mi thingmati shāmati tharāda kathumna COVID kazāda lei da ITSP report na chitheimiya. Latluida ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Ukhrul District Hospital wui PSA oxygen plant aya Chief Minister N Biren Singh na tharkat kamihaira. All Manipur Students Union na North East State wui undergraduate katamnaobingwui vang khami Ishan Uday Special Scholarship Scheme wui maramli state government na mathāda yangsangmi khavai ngakaohaira. Prime Minister Kisan wui kachiko installment aya Prime Minister Narendra Modi na mishok haira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.